Бүтүн дойдуга аатырбыт Хатан бөлөх бүгүн Дьокуускайга көтөн кэллэ. Үөһэ Бүлүүтээҕи оҕо дьиэтин иитиллээччилэрэ Хатан бөлөҕүнэн НТВ ханаал тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ суох хаалбыт оҕолорго анаан ыыппыт Ты супер бырайыагар ситиһиилээхтик кыттан Кремльгэ ыллыыр чиэстэммиттэрэ. Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо дьиэтин иитиллээччилэрэ 9 тыһыынча килэмиэтири айаннаан дойду тэбэр сүрэҕэр тиийэн НТВ ханаал социальнай бырайыагар ситиһиилээхтик кытыннылар. Хатан бөлөх Ты супер күрэх сүрүн түһүмэхтэрин ааһан бүтүн дойду үрдүнэн көрөөччү дьүүллүүр сүбэ биһирэбилин ылла. Я фанат просто коллективного творчества. Мне безумно нравится, когда люди делают что-то вместе, тем более такие красивые люди, опять такие экзотические, Спасибо. то, что я очень люблю. Вот. В общем, сегодня, вот здесь и сейчас происходит то, что я очень люблю и что я поддерживаю и буду всегда поддерживать. Ребята, вы умнички, вы просто супер. Я хочу сказать, пожалуйста, занимайтесь музыкой. Пожалуйста, что бы ни произошло в этой жизни, обязательно занимайтесь музыкой, потому что, во-первых, музыка – это единственный язык, который понятен абсолютно всем, и, во-вторых, музыка – это то, что нам с вами дает настоящую надежду. Төһө даҕаны күрэхтэһии тиһэх түһүмэҕэр ааспаталлар даҕаны хатаннар Кремльгэ буолбут бырайыак гала кэнсиэрин арыйдылар. Хамаанда бэйэтин сатабылынан ырыаны толорор маастарыстыбатынан үрдүктүк сыаналанна. Бүгүн уолаттар Москваттан көтөн кэллилэр. Кинилэри доҕотторо, фанаттара көрүстүлэр. Долгуйуулаах буолла. Эрдэ бу бүгүн түүн кэлэммит, кэтэһэммит, бары манна ити оҕолору кытта бары бииргэ фанаттары диэбит курдук бары бары манна көмөлөһөн ити көрүстүбүт. Барын 9 чаастан көрсө диэбит. Бу задержка да буолтун ким да ханна да барбата. Кыттааччылар бырайыак кэмигэр барыларын кытта ыкса доҕордоспуттарын хас биирдии түһүмэх кэнниттэн туораабыт оҕолору атаарар уустугун кэпсииллэр. Финалга бу бүтэһик финальный туохха концертка баран бары кэбиттэр. Аҕыйах момеҥҥа отун бары бииргэ буолан отун үөрүү-көтүү тэйитин бары ытаан хоҥо хааска чүй охсон хайан Кремльгэ кыттар то уопсайынан отун бочуоттаах буолбут. Дьоннор этэллэринэн хас биирдии Кремльгэ кэлэн кыттыбат. Особенно эти звездалартан. Туох барыта долгуйуулаах буолбайла улахан сыанаҕа таккааһын аҥаардас Кремль сыанатыгар бараммыт онно хара хассарда 5 чаастан тиийэммит репетициялэммиппит он айаннаан тиийэммит баһаха эригэр барыларыгар махталбытын тириэрдэбит маннык биһиэхэ бачча уһуннук кэтэһэн биһи туспутугар ыалдьан куоластаабыт дьоҥҥо барыларыгар биир да киһини умнубакка тураммыт барыларыгар махтанабыт. Хатан бөлөх солиһа Вова Климовскай быйыл оскуолатын бүтэрэр. Биир кэлин экзаменнарыгар бэлэмнэр буолан, бырайыак салгыы Осетиятааҕы гастролуттан аккаастаннылар. Мантан сайын уолаттар төрөөбүт дойдуларыгар Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллар Манчаары сүүрбэһэ сүбүрүйдээх оонньууларыгар тыыннаах доҕуһуоллаах кэнсиэрдиэхтэрэ. Маны сэргэ бастакы альбомнарын сүрэхтиэхтэрэ. Евгений Тайтонов, Максим Ростовцев, Саха телевидениета, Дьокуускай.